Allah subhanahu wa ta'ala, premie sifat ki li dir, "Qad aflahal mu'minun", sertennman le krwayan finn fer lareisit, sertennman, qad. Premie sifat ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Premie. Bann ki dan zot swalat, dan zot namaz, zot ena khushu'. Se kwa khushu'? Wi, literalman, nou tradir li konsantrasion. Me selman, li boukou pli gran ki sa. Se sa kalite ki lapersonn ki pe debout dan swalat, dan namaz, sa amenn li pou resanti ki li devan so Kreater. Donk, de la, sak parol ki li pou dir, sak aksion ki li pou fer, li konsian ki Allah pe ekout li, Allah pe get li. Apartir de la, li al trouv linportans pou li konpran ki li pe dir dan so namaz. Ser frer, ser, azordi ou get mwa, mo'nn ariv 40 an, 50 an, 60 an, ou pou demann mwa ki vedir at-tahiyyatu lillahi wa, ki vedir sa? Pourtan mo lir sa dan namaz toulezour. Mwa pou kone? Mwa pou kone, frer? Si ou demann mwa, apart Subhana Rabbi al-Azim, Subhana Rabbi al-A'la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou ankor pou nou, ki nou kapav lir? Mwa kone, frer. Depi mo'nn aprann dan maktab, Subhana Rabbi al-Azim, Subhana Rabbi al-Azim, mo ankor avek sa mem. Tou kiksoz mo sanze lakaz. Tou kiksoz mo sanze de mo posesion. Me selman mo namaz, mo pa le ameliore, frer. Mo pa ankor konpran, mo pa ankor konsian ki se premie bonn aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pou gete pou mwa. Sa mem premie. Si sa bon, leres bon. De la, li bon nou konpran ki swalat li diviz an trwa. Kan nou pe dir an trwa la, se pa, on dire, seki ou dir, non, dan enn lot aspe. Ena enn ki apel so haykal. Vedir, kouma dir, so skelet. Ena enn ki apel so rouh, so lavi. Ena enn ki apel so athar, so bann tras. So haykal, se sa mem ki ou gagn so bann kondision, se sa mem ki ou gagn so bann pilie, ou gagn so bann postir, sa se so haykal, sa skelet la. So rouh ki fer namaz la res vivan, se al-khushu', konsantrasion, konpreansion dan namaz. Se sa ki fer mo namaz vinn vivan, lakoz sa apel li rouh. Li mem ki fer namaz la vinn vivan, pou ki kan namaz fini, li ena so lefe lor mwa. Frer, mo fek fini fer namaz la, mo fek fini fer namaz. Vedir, mo'nn koz avek Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ou pe krwar li gagn problem likou? Non, li pe demann li ki skol letan to'nn vini, twa. Parski mwa, mo ti kit mitan, mwa. Nou pe riye. Dan namaz ki li pe demann sa la, hein? Dan namaz ki li pe fer sa la. Li pankor fer istighfar. Lakoz li bizin vinn masjid boner li, li pe demande. Ki nou pe fer, frer? Mo fek fini fer namaz, li leve, li al deor, asiz 2 minit dan plas ki li fek fer sizda la, li pa kapav la, hein? Me selman li pou al deor masjid, li pou koze 1 er tan, wi, non. Sa li kapav debout, li koze, frer. Li fek fini fer namaz avek so orni namaz mem. Ki'nn arive la? Anou pa ma ki'nn dir. So misie ankor pe fer terib ar li. Li pe gagn sa. So orni ankor lor li. Li pankor tir orni. Tansion, linn rat 5 minit, on dirait tro soz. Frer, sa nou sitiasion ek nou namaz azordi. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe rapel nou, premie kiksoz ki zot pou perdi dan sa oumat la, se konsantrasion dan namaz. Premie kiksoz ki nou perdi, se pa namaz la. Nou pou perdi sa lamour, sa konsantrasion, sa konpreansion, sa frayer ki bizin ena dan namaz la. Sa premie kiksoz nou pou perdi, frer. E kouma nou dir, pena lezot ki pou kapav fer sa pou nou, frer. Se premie kiksoz de baz. Si mwa, mo pa fer demars pou amelior mo namaz, personn pa pou kapav fer sa pou mwa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, de dimoun debout lor mem saf, mem jamaat, diferans ki ena ant zot de namaz, diferans ki ena ant lesiel ek later. Mem jamaat linn debout ar mwa la. Selman diferans mo namaz avek li, lesiel later, frer. Mwa, kouma imam inn fer takbir, mo lespri fini ale. Kouma imam fer takbir, mo lespri fini ale. Fer salam, ya mal mas, mo ti dan namaz, frer. E pa dir ou pena konsantrasion, parski kan to konsantre dan fim, kan to konsantre dan foutbol, fodre larbit souf, to'nn vini, mo pa'nn remark twa. Sitan li laba. Sitan li dan fim la. Sitan li dan zwe la. Inn pas devan li, inn fer li salam, linn donn lame tou. Li pa'nn trouve ki sa ena. Vedir to fonksionnman de to konsantrasion, li ankor bon, wi, non? Twa ki pe servi li dan sa ki pa bizin. Twa ki pe servi li dan sa ki pa bizin. Parski, wi, mo rod konsantre, mo dir ou pa nanye. To sir? Enn de bann fason, frer, premie, premie. Parski ena inpe, me nou pran li kom enn rapel, enn, se vreman reget ki namaz reprezante pou nou. Bazan lor kantite ki nou valoriz nou swalat, nou namaz, bazan lor la, nou pou interes pou amelior li. Reget ki done. Samem ki nou apel ta'zim. Si nou trouv li ena enn gran linportans dan nou lavi pou nou dounia, nou axirat, nou pou konpran li, frer. Deziem, fer enn zefor. Dayer, ena bann liv ki finn ekrir par, par exanp, nou frer Parvez Kariman, ki Allah gagn pitie pou li, La langue des musalli. Vedir, sa ki enn dimoun dir dan namaz. Al aprann ki nou dir dan namaz, frer. Medit lor sak parol. Kan ou dir Allahu Akbar, Allah pli gran. Pa Allah gran, Allah pli gran. Superlatif. An dot mo, sa traka ki ou ena, sa problem ki ou ena, sa det ki ou ena la, pou Allah ki li ete? Tipti sa. Kan ou pe rant dan masjid, ou pe kit ou savat deor, kit tou traka laba. Taler nou repran twa. Kan mo'nn rant dan masjid la, vreman mo bliye tou, parski mo pou al dir Allahu Akbar la, Allah mem pli gran ki zot tou. Mo bliye tou. Sa se premie fraz ki ou pou site, ha. Mazinn ou ki kalite pou ena dan namaz la, frer. E trwaziem parmi, esey aprann bann lezot azkar ki nou lir dan namaz. Ou dire san sanz li. Ou kone, depi mo'nn aprann fer namaz, Allahu Akbar, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka. Tou namaz mo'nn fer koumsa. Pa vedir li pa bon, li bon li. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou ankor dua. Allahumma ba'id bayni wa bayna khataya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. O Allah, met enn distans ant mwa ek mo bann pese, parey kouma to finn met enn distans ant lest ek lwest. Kan mo al dan roukou, Subhan Rabbiyal Azim, Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati war Ruh. Komie azkar ankor ena ot ki sa ki zis nou abitie lir? Frer, kifer zame ou rate dan Inna A'tainakal Kawthar? Kifer zame ou rate dan Soura Ikhlas? Kifer zame ou rate dan Wal Asr, ou al fini dan Wattin? Ou koumans par Wattin, ou al fini dan Wal Asr. Me selman dan Wal Asr, zame ou al fini dan Wattin. Pa lakoz ou konn li par ker, lakoz ou lir li souvan. Pourtan, ou enn kikenn ki ti memoriz Juz Amma dan madrasa ou. Pourtan, ou enn kikenn ti gagn pri dan madrasa ou, ti memoriz Soura Mulk. Me kifer ou pa lir li? Pa lir li Soura 30 ayat la enn sel kout. Lir li trwa ayat dan rakat. Lir li sink ayat, sanz li, sanz li. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe koz konsernan plas ki fer swalat, ki fer namaz, li dir pa fer kouma bourik, vedir to fer namaz dan enn sel plas. Vedir li rant dan masjid boner, li asiz laba li. Ena dimoun, li asiz laba, pena dimoun si li asiz laba, li asiz dan enn sel plas. Parski bourik kouma? Ou larg li dan lapreri plenn sanpagn, li al kot sa pie abitie ale la. Kifer? Parski kan to fini abitie avek enn plas, to lespri koumans vwayaze, lerla, wi, non? To lespri vwayaze. Kan enn kiksoz nouvo pou twa, to pou donn li plis latansion, wi, non? To pou donn li plis latansion.